นี้ และยังประกอบด้วยคุณชินภพ ไตรพินิจ และคุณจาริมา โภคพัฒน์ กรรมการผู้จัดการบริษัท แม็กซิสมีเดีย จำกัด ซึ่งเป็นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงปี่พาทย์และนางรำในวันนี้ ลำดับนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือ น้อมกายวาจาใจอยู่ในความสงบ Dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkha tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhamma byañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanānaṃ udakaṃ varaṃ. ราชาแห่งพุทธัสสะ พญาสุบรรณทัสสะ พญาเวชยันทัสสะ พญาสดายุทัสสะ ตั้งนะโมสามจบ Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. Itipi sampanno itipi so bhagavā. Namo bodhisatto. พระจันทร์ sampanno itipi so bhagavā. Namo bodhisatto sampanno itipi so bhagavā. Namo sampanno itipi so bhagavā. Namo viññāṇasampanno itipi so bhagavā. Namo bodhisatto sakkadevarā. ครับ ขณะนี้นางรำก็กำลังเข้ารับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับTiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsam sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ